numéro worona. Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Niyen numéro worona min labana kabo tasjilatul ulum al-islamiyya la kaben nankramo cheba Dr. Abubakar Diallo ka conférencier abena kuma femi kani conférence ni kono ni wajulu ni kono alkiyamalo ko mu bina ke alkiyama keneka wala madali Allah subhanahu wa ta'ala fa ka lumba ni kan wa betula deni alamu kala. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله لو تعالى تلو ألم هنا ننا كان كسلمي أنا لكم أفهم إن شاء الله ولي an bɛ sin bɛ ka lo min ma kɔnɔ ni a ye fɔ ma ko kiyamalo ye lo ye bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ lo min na ale le lo ye ala ma deli ka lo min ɲɔgɔn dan ka kɔn a ɲɛ ale le lo ye ni mɔgɔ min kunnadiya la olu tɔgɔ o tigi ye kunnadiya jɔn ye ala ma kunnadiya la olu tɔgɔ ale le lo ye ni mɔgɔ min kunnaguyala olu tɔgɔ o tigi le kunnango ye ala man kisi o ma nin kiyamalo ni lon belebele lo ala wa taala ka koɲa ɲafana kuranna kɔnɔ yɔrɔ siyama kiba fana sallallahu alaihi wasallam a ka lansara lon ɲɛ ala wa taala ka yira wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah kan islam lon ɲɛ ani an y'an yɛrɛ kɔlɔsi lona lomi amina kwasin kata Allah ta'ala ma kiba sallallahu alaihi wasallam aka kunya shama nya faina min kan ka ke kiyamaluna abete nya ban fola siro kelina ngamina doni ko ni ajala Allah ta'ala ni kiyamalun sila Allah ta'ala be tilimma do adamadu kuna ame duniya kono ya anga siguro ame bata ke ka sigi suma koro tuma dɔw la an bɛ sigi yirisu suma kɔrɔ o b'a yira k'a fɔ ko tile kuntɛli b'an tɔɔrɔ ka taa sɔrɔ ni tile cɛ ka jan fo ka tɛmɛ nka ni kiyamalu sera ala wa taala bɛ tile min majigin adamadenw kunna a bɛ kɛ i n'a fɔ plafɔn b'i kunna bona ɲɛ min ma ubiyɛn tɔli b'i kunna ɲɛ min ma tile bɛ masɔrɔ adamadenw la ka se o niveau ma ni o kɛra waati min na kunteli fanga bɛ bonya fo ka tɛmɛ mini lɔgɔ o fanga bɛ bonya fo ka tɛmɛ kuma tɛ kɔnkɔn ma n'a y'a sɔrɔ saya tun latigɛla mɔgɔ ma kiyamalo na o gbɛlɛya tuma to bɛɛ bɛ sa nka ala wa taala a ka saya kumandiya kiyamalo na tile bɛ madon mɔgɔw kunna mɔgɔw bɛ sɛgɛn fo ka tɛmɛ i b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ko wuti ji bɛ wara kosɛbɛ kosɛbɛ kunteli bɛ bonya kosɛbɛ kosɛbɛ fo dɔw bɛ tunu o wosiji cɛ ma o tuma silamɛw nin gbɛlɛya ni sira b'a la gbɛlɛya mun bɛ kɛ kiyama sira b'a la jangata mun bɛ kɛ kiyama sira b'a la basi b'a la o de kosɔn i ye jija i kana sɔn ka taga fiyewu n'i ma nin sira ninnu ta ka taga i kana sɔn ka taa kiyama fiyewu n'i ma gbata dɔ bila i yɛrɛ ɲɛ i bɛ sigi min suma na kiyamalon o dɔ ye min ye kiba sallallahu alaihi wasallam a ka yira na k'a fɔ ko baara dɔw bɛ yen o kɛli bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ bɛ sigi suma kɔrɔ kiyamalon na o dɔ ye min ye mɔgɔ min ni ala taala ka ɲɛmɔgɔya kalifa la a kɛla jamana ɲɛmɔgɔya ye o a kɛla dugu ɲɛmɔgɔya ye o a kɛla quartier ɲɛmɔgɔya ye o a kɛla lukɔnɔra yɛrɛ ɲɛmɔgɔya ye o ni a tigi terenna mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ala taala jatika kosɔn ala ko ka ko kɛ ɲɛma n'a ka kɛ ten ni kiyamalun sera n'a sɔrɔ a sara silamɛya kan ma sa silamɛkafoya kan ala taala b'a ale tigila mɔgɔ bɔ tile kɔrɔ ka bila suma kɔrɔ ala ma nɔgɔya ma
mo fana bena bo suma mo bena bo tele ko kiyamalo ko bila suma koro o dole miye funungeni minni akashi ma alabatola kato kamriya tan filala duniya kada ya fana kadi duniya yi kato chungriya tan filala duniya kada ya kadi duniya yi nga aka nyasi Allah ta'ala ma amma Allah sosoke aka dina ta bulu filala ina fotiba sallallahu alaihi wasallam annana manay nyamma oti la mot manamna mo be segala tele koro Allah ta'ala bu sama gabla suma koro ado fana miye wole moye momi ni ali bi sukun sirinde misrila o koro miye tuma misrila ka ko hamile be alila na bana lazara sella abe mire abena fitri seli nyamma ni fitri seli bana safu seli abe mire oma ni safu seli bana abe jatemla ka kan na fajar seli nyamma misri kono kale to lati fuka da se sayama ni Allah taala ka batumna kiamaluna ale fana be kisi ka bote ko loma ado fana ni mu'minu ka nyon kan Allah taala ko so o diala nyon e ala ko le ko so o tula o diya nyon lati fuka da se sayama ulti kuma ulu fara nan kuma ulu fara nan ko fana mu fara nyon ka ulti kuma fara nyon ka ala ko le ko fara nyon ka no diala o be diala le koson no fana farna o be fana ala le koson o tigla mo ni kiamalun sela ala wa taala be hina o tigi fana ka bo tele ko ka bla suma koro o nyona shama o be la nyine mi islama o le ka boko tore mo be ke kiama yeji ya ka tra bla ira nya ni be ta no tani ulla ka ta tore ma tra bla ina yebe sege mo mo ira ken be ka tra bla o ira nya ani momu ken be kal limna bla o yeranye ni kiamalun salawlu bin aslam kuma de moto ma ye kiama balaya do tiba sallallahu alaihi wasallama akairana fana ka boni kiamalun sila adama do bin Allah o singo bin asega ko kateme no nana se ka sega dipase abi foina liyatba kullu qaumin ma kanu ya'buduna kum momo min tibe fembere batula dinya kono ou bien mo min tibe femi batula dinya kono ko be ta tigi ko assalamu alaykum abayre ni fana mina fo lu na lu bele bele lu yi janto kuma na ko sebe ni kiamalun sela wole libe ke ko mo it me fem batula dinya kono ki ta o fen to ko ni o fola ibina mo ta to se ko te it me fem badwa diyan kono cho ibina ta o fen to le ko kiyama ni mom to kala yahudi diyan kono ale bo uzair ko ya Allah taala de ale bo le badwa ni kiyama no sela Allah taala be uzair ko to ira alila ale tira mo bito ko ni mom kala diyan kono ale be isa le badwa ko ala lo ya ala dino ni kiyama no sela na pala ko be da ka badwa fen ko tira mo bina to le ko ni mom gala dina kono ale be dina le batola ko le vale de ka ko ke ni kiamalun sela na fala be da ka bato fe ngale be dina le ko ni mom gala dina kono ale be ruhani no le batola ni kiamalun sela na fala ko be da ka bato fe ngo ale be ta ruhani no le ko ni mom gala dina kono ale be tilo batola ale be na ko nyama min be lulu batola ale be na ko nyakelema min be karo batola o bena ko nyakelema otma no ko la bebeta jole bena to mo min madir ka fem bato ka para Allah taala ka ubbe mo ma sa fembere bato ka mo min ni sala ka te fembere bato fu Allah taala kele ile kele be lol mena to no da to be to beta otma salamaw si ka jatem na ni kiamalon sera na ko la ko beta ka bato fenko ile tala fembara ko kiyamalo minti Allah taala bina ke toti julmun site min ka go Allah taala ka teme fembere batu ka para Allah taala ka o ka Allah taala fo ka teme wolo ko zani mo salaka Allah taala ko ale kargina ko dungo ti ma haramuye innahu man yushrik billah faqad harrama Allah alayhi aljanna min mo min salaka langa ko yaka Allah taala ko arjina kono don ka ko tila mama haramuye
otuma ni le tala se kiyama na fola kile tala pembere le ko min tala tala kene kai ika ko yam la ba tugodi otuma siram bula ole yi ala tala keleman se ata biyo kono yani betaka ikana sonya sima ka pembere bato ka fara ala tala kan na fola ko bato bara barani akeli ka di ala tala ole bato yi seli bo kono sumbo kono saraka bo kono sinji tugu bo kono ki jigi seme fendo ka ko bi na ko bo kono ka sulan fendo nya ko be torea sama kala sim o bo kono ka fendo fana na ta ko be hera sama kala sim o bo kono ni betu ka ga ka femme wole ala taala kele abu nyama fana nan kuna fana kana fembere fara ala taala ka ni hamna ko ki soro ala taala kele wole ikana dan fen si wole ko be je ki ma ko nyami ta ala taala ya lon kile de sembe nyama dan fe to fana de sembe te ele ma ko be ala nyama jino fana ma ko balo nyakele le ma otuma yi jigi suma ala taala ka ala taala kele wole ni o kela ni salo ka kiyamal na ni wole li kela bebe ta ti ko mele lo ni bete mo mu lola o le bena sujudu be ala taala otuma o firam be ta jiya kono o le boye ala taala kele mandiya tiba sallallahu alaihi wasallam akarana fana ko ni kiyamalun sela kiyama bena gbole afo kateme adama do bena plele ke o bena mule ke ala taala be kiti te jawni nyonche o bena slaj maleta o bena sababu maleta o bena jatimina ke ka ye mo moni ka baranya ke ka ko kiyama nye ni sala kiyama ibe joy ka baranya mama mo mi ka sibe ke jihadu ka Allah taala ko sebe mo mi ka sibe ko la ni kiyama lu sa be jotama mo mi ka sibe ke mo karana ka Allah taala ko katene mo mi ka sibe ko la ni kiyama lu sala ale be jotama otuma mo mi ni yasin joni ma min be se ka da Allah taala dali ala be kiti te joni nyonche wole nabi moye ikala wali tojo kiyaman la kuma ti bolo ikala law tala jana mo tojo ni kiyaman la kuma te ki bolo al na fulina ke tala wa tala dalile rebe islam o bila mulike o nya sinnuhum alayhi salatu wassalam ka ko nuhu yo bita adam fe an fa adam wa bita salih fe wa fa na ko adam anta abul bashar خلقك الله بيده ونفخ فيك من روحه وأمر الملائكة فسجدوا لك ودعنا فآدم هنا كل اللي أدبروا بفاي أفرافنا فرقوا أما قربانا دمشاني بابد الله بآدم عليه الصلاة والسلام إلي اللي دان فيه الله تعالى قاك من داني أبولي إلي اللي دان فيه الله تعالى كي لالون يعني فين بيتوي إلي اللي دان فيه Allah taala ka malakaw yamal ko sujudu beye o bada ki place ka bo Allah taala yoro amma nyini fe torya fanga buyana fokateme jangata fanga buyana fokateme an sila yoro na sa ma bo dallo ayrela amma nyini fe yeta Allah taala dali ay kiti te joni nyonche ni me tar gina ko witaka ni rafa na yoro ko witaka mo se gala fokateme Adam alayhi salatu wassalam aba fokale tese aba fo yala femin ka labo arjina kono ka lowa ne tumi arjina kono nga julumu ko min ga wole kan labo arjina kono otuma mellum la kon bi ne te se ka tan lo ala taala nya koro ko mi ta so lallo ne reslan be nyira kunye ko dala fo nafsi binti mirla mosi made ne mirla nyira lima idhabu ila ghayra ata mo gorani ne kun ta ata do gorani ne jone kamene an fa adam alayhi salatu wassalam akame julumu mimma Allah taala ko alayya fala ma julumuna Allah taala ko di fatalaqa adam min rabbi kalimat fataba alayhi Allah taala ko alayya fala adam ma julumuna ala ko ya fala julumu mimma abina tasna o julumu to la kiyama julumu joli julumu kelimbe a hakli na ji julumu na julumu kelim ko ra ma julumu do reke o julumu kelim fana Allah taala ko ya falama ele na dan julumu jolle tele ko ele be julumu jolle kala karo kono ele be julumu jolle kala san kono ga julumu jolle ke isi kono ga julumu jolle ke afule ga kala ya falima wa wallahi de mo sin Allah taala che utma kiyamaluna ele na adam alayhi salatu wassalam
abina taa lɔ kiti kelen kan kɛnɛ kelen kan abina taa lɔ yɔrɔ kelen o yɔrɔ tɔgɔ Adam bɛna tilan fɛn min ye o de bɛ nin ye o tuma n'i b'i janto i yɛrɛ la yali bɛ taga i y'i janto i yɛrɛ la o bɛ bɔ yen o bɛ taa se Nuhu alayhi salatu wa salam o bɛ taa fɔ Nuhu ɲɛna k'a ye sabari ka solonalo ka Alahu Taala dali ko jangata fanga bonyana fo ka tɛmɛ Nuhu alayhi salatu wa salam a b'a fɔ ko ale tɛ se ko kamasɔrɔ Alahu Taala k'ale ci ka taa mɔgɔ ma ko ye Alahu Taala kelen bato o ma sɔn a ka san 100 ni san 50 kɛ a bɛ mɔgɔw wulila ka taa Alahu Taala ma tele t'a la so t'a la